Oeddech chi'n gwybod bod chi'n gallu gwylio eitemau Uned5 ar YouTube erbyn hyn? Yn amlwg, achos da chi'n gwneud hynny rwan. Diolch. Diolch, oedd hynna'n chwerthu naturiol yn amlwg. Sym ymlaen, gan fod siop Pysgod Ysglodion y flwyddyn wedi cael ei chyhoeddi wythnos yma, sef siop Uned Caffe bigger yn yr Alban. O'n i'n meddwl, sa'n ni'n meddwl am sialens berthnasol i hynny. Oce, felly mae gennym ni ddau dîm yn fan hyn. Ar yr ochr dde i mi fama, Catrin a Dion. A fan hyn, Gwenllian a Matthew. Reit, y sialens yn syml ydy, mae gennym ni'r past cnau monkey ma, neu peanut butter i chi a fi. Ie, di ond dod yn glir. I rwbio fo ar wyneb i'ch partner. O ie, fel pysgodyn. Na. Dyma fo'r cysylltiad rwan. A gweld faint o sglodion bach siocled. Fedrith eich partner chi daflu ar yr wyneb a faint sy'n mynd i sticio ar yr wyneb. Da chi'n dallt y cysylltiad? Sglodion. Slick? Sglodion. Na, sy'n mynd ymlaen, dwi'n meddwl. Felly, os ydy'r ddau dîm yn barod, rhowch yr past ar hyd y gwyneb, digon ohono fo, sgwlch yn dda. Come on, ie, mlaen efo. Digon ohono fo mlaen, mae hwn yn holl bwysig dros y dillad. Sut ti'n teimlo na? Iawn. Ti'n hapus efo'r sialens mwyn? Gai wneud un peth? Os dwi'n ennill, ydy... Mae mam efo cais arbennig yn hyn. Os ydw i'n ennill, ydy Richard Bowen Phillips yn gallu dod a llyfu popeth i ddod yn wynebu? Dwi'n siŵr fedrwn ni dynnu. Anreg Santes Dwynwen. Reit, mae'ch amser chi ar ben i lydaenu'r... O, rhy hwyr. Reit, lawr ar eich peneglunia. Mae'r goglau diogelwch ymlaen, mae'r past yn ei le, mae'ch amser chi yn cychwyn. Rwan! Dewch yn ôl at ti fan hyn. Mae'n amlwg bwysig. Ti'n chi prynu reina? Catrin, oeddech chdi'n enjoyo dy hynna? A fi'n oed. Sut ti'n teimlo? Bael. Ti wedi ennill yn amlwg. Mark, sut ti'n teimlo? Iawn. Hyfryd. Fel cwci Dawn gyfarchiadau i'r ddau dîm, ond yn arbennig i Dion a